Адырраҭара аамҭа иалнахыз аҿы ҳара раԥхьа иргыланы ҳзыҿцәажәо ҳфырхаҵа иԥсҭазааратә мҩа, нас ихәыҷра шықәсқәа инаркны ҳалагоит. Исзеиҭашәҳәа, шәара шәахьиз, шәызлыҵыз аҭаацәара, шәхәыҷра шықәсқәа ирыҵанакуа аамҭа. Сиит Џьгьарда ақыҭан. Аԥхьа шықәсык ақырҭуа, егьырҭ зегьы ауашьҭелцәа аԥсуаа зегьы амхны ақырҭцәа ахаԥаны ианыҟаз шықәсык аҵара, ҵара ҳәагьы ҳамҵеит, аха шықәсык ҳхаагеит, 52 шықәса, 23. Нас аамҭа шанаԥсах, Сталин даныԥсы, аԥсуа школ аатит, ауашьҭелцәагь хынҳәит. Аҩбатәи акласс шьҭа ԥсышәала аҵарагьы ыҟан. Абжьбатәи акласс аҟынӡа Џьгьарда аҵара сҵон. Нас Кантиади интернат, саб иаҳәшьа абра ашкол аҿы аус луан, Нели ҳәа аӡынԥҳа. Абрахь сылгеит. Кантиади ашкол салгеит 63 рзын. Ашкол салгеит, институт, биологический факультет сҭалеит. Иара убра Кантиади ашкол шәанҭаз, шәахықәкы иқәшәыргылаз, аԥхьаҟа иалшәхран иҟоу азанааҭ изыбзоурада, мамзаргьы шәара шәхала шәазнеиуа убри абиологиатә аҵара? Иара абиологиа сара ашкол аҿгьы бзиа избон, интерес сыман, оценкагьы бзиа сыман убри. Актәи акурс анаҳаркы, усҟан убыс аамҭа ыҟан ашкол, аинститут иҭазаргьы иҭамзаргьы арра ирыԥхьон. Арра сыргеит, актәи акурс ҳаналга, хышықәса арра сыҟан. Шәабаҟаз? Марийская ССР, Йошкар-Ола ақалақь, ракетные войска, аполигон аҿгьы абарҭ аракетақәа ажәҩан иаларҵо, убра ракетчик Байконур ҳәа иахьашьҭоу пусковая установкаҿ убра расчет аҿы салан. Хышықәса ԥышәа шәыман уи, нас ҳара ҳаибашьра аҟынгьы хархәагас иҟалеит. Хышықәса абра. Ԥышәа дуны иҟалеит. Южный Казахстан, Байконур, пуск ракета, убрантәи аус бзианы иахьымҩаԥаагаз азыҳәан отпуск сырҭеит. Нас хышықәса анҳхыҵ, ҳгьежьит аҩныҟа, аҩбатәи акурс аҿы снеины сҭыԥаҿ снеит. 70 шықәса раан институт салгеит. Институт салгеит. Џьгьарда ашкол аҿы аус зуан. Аԥхьатәи шәусура Џьгьарда ашкол аҟны рҵаҩыс шәиасит, усоума? Аԥхьатәи Џьгьарда ашкол аҿы хышықәса аус зуан. 75 шықәсанӡа Џьгьарда ашкол аҿы аус зуан. Ҩышықәса последний завучысгьы сыҟан ашкол аҿы. Нас Аҟәа аусура сиасит, Аҟәа ашкол, 16-й ашкол аҿы аус зуан. Усҭи Министерство просвещения, 12 шықәса Министерство просвещения аҿы аус зуан. Отдел сеиҳабын воспитательной работы. Уантәи актәи интернат, аԥсуа интернат директорс срышьҭит. Ҩышықәса убра аус зуан аԥсуа интернат аҿы. Убра аус шызуаз ауп аибашьра иалагеит. Аибашьра аԥхын аремонт ҟаҵаны, егьины сентиабр азы ашкол ахь ҳнеип ҳәа уи ианҭаз аибашьра ҳахьӡеит. Аибашьра ҳҩызцәа ашкол аҿы уа Џьгьарда ахәыҷқәа, аус анызуаз, иҟаз ахәыҷқәа уажәшьҭа абџьар ркыртә иҟалахьаз ыҟан, абарҭ ааидкылан аԥхьаӡатәи. Актәи амш абри аибашьра ҟалеит ҳәа анырҳәа, шәара иабашәаҳаи, шәабаҟаз? Сара Џьгьарда сыҟан, аԥхын анҵәамҭа азыҳәан, аремонтқәа абра ашкол аҿы ҳаналга, мчыбжьык аҟара сыԥсы сшьап ҳәа ақыҭахь сцеит, ақыҭаҿ сани саби, саб иашьа, егьи зегьы уа иҟан. Убра аҩны сшыҟаз акәымкәа, саҳәшьаԥа аҷкәын Алхас ҳәа Коӷониа Аҟәантәи дынкылсит. Шәызҿу закәи, уара, аремонт аҩны, аремонт акы ҳаҿын, сашьеиҵбы ԥҳәыс дизаагоит, егьиуеит ҳәа абас цәажәарақәа ҳаман. Ремонт аума, аибашьра ҟалеит, иҳәеит. Тамшь поворот аҿы цәгьаԥсышьала ҳрылсит ҳәа абас иҳәеит. Убри нахыс аибашьра ақәхеит. Нас аҷкәынцәа еидыскылеит, иахьынӡасылшоз, издыруаз. Абџьар ҳамамызт, агәаҟра, арыцҳара, амчымхара, абџьар ыҟамызт, еиҳабык, еиҵбык аԥхьа игыланы хы уаҩы дықәызҵоз ҳәагьы ыҟамызт. Дасу игәжәажәо ашьжьымҭан инеины ақыҭаҿы аправлениаҿы игыланы ажәлар гәаҟха, игәжәажәо. Убри аибашьра нас иаҳа-иаҳа аиҿкаарақәа ҟалеит, полк ҟалеит, устав. Убыс иҳалшоз ала абџьаргьы ҟалеит, аҷкәынцәагьы рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иацло иалагеит, аԥхьаӡа 12-ҩык сыман атрассаҿы ҳанцәырҵ, аибашьра анеилгоз аламҭала 170-ҩык рҟынӡа рсиа ыҟан. Аҷкәынцәа Џьгьардантәи еибашьуаз. Реиҳараҩык шәҵаҩцәа роуп рызегьы. Сҵаҩцәа ракәын. Раԥхьатәи аидыслара шәгәалашәозар? Аидыслара аԥхьатәи. Тамшь ануаархо, уахьынхало убра, маҟҿаҳәара нахыс рҽырҟьантазны, адунеи ҳара иҳтәуп ҳәа машьынала ииасуан. убырҭ ахьҳархәуан. Агәыԥқәа хԥа, хыџьараны аҭыԥқәа шаны. Ҳгәыԥ аԥхьаӡа хьӡы ҳәа егьыҟамызт, аха нас Чагьам ҳәа ахьӡ. Убри зегь Џьгьарда, нас иааигәа-сигәа иаҟаз ақыҭақәа акәу, мамзаргьы Џьгьарда рымацара ракәу еиҿызкааз аԥхьа иалахәыз? Аԥхьаӡа Аҭараа, Кәтолаа, Џьгьардаа рҽеидкыланы, аԥхьаӡаҵәҟьа Тҟәарчалаагь ҳацын. Џьгьарда убра Кәтол Ҭомшь ҳәа акәын. Убра ҳаштәаз еиҿаҳкааз агәыԥ ирацәаны иҟан ақыҭақәа, абарҭ еиқәысыԥхьаӡоз ақыҭақәа ыҟан. Аха убра ҳшыҟаз атанкқәа рыла Кәтол ацентр аҟынӡа инеит. Аиҿахысра ҟалеит. Ҳа ҩыџьа аҷкәынцәа аасҭахеит, дара ԥшьҩык, хәҩык раҟара ишьны, рмашьына иақәҵаны иргеит. Убра Кәтол Ҭомшь ҳшыҟаз ари аҩыза аныҟала, уа ҳақәымҵыр ҟамлеит, абнаҿ ҳтәан. Џьгьарда ҳааит ахәылбыҽха. Џьгьарда ақыҭа иналган, Ашәба Буза ҳәа дыҟан, иҩнаҭа ҳцеит. 100-ҩык, 150-ҩык рҟынӡа ыҟан аԥхьаӡа зҽеидызкылаз. Кәтолаа, Кындыӷаа, Ҭараа, Тҟәарчалынтәи иҟаз аҷкәынцәа абарҭ еицеибашьуаз ракәын. Убас уаҳа. Владислав Григори-иԥеи шәареи аимадара шәымазма аибашьра анцоз аамҭақәа рзы? Аԥхьаӡа егьыҟамызт аимадара, аха нас арациа ҟалеит, апрельмза, апрельмза аҽны 93 шықәса рзын сгруппа сыман, Лабра стәан. Убра сыҟан, сшыҟаз акәымкәа, аштаб ахь исыԥхьеит, аштаб ҳәа сагьымнеицызт, ҳамнеицызт, аха рациала исыԥхьан аштаб ахь сцеит. Аштаб ахь сахьнеиз Мираб Кьышьмариа дсыздыруамызт, ҳаибамбацызт даҽакы ус, аха ус дсаԥхьан. Абра уӡбахә сарҳәеит, комиссар Восточный фронт, абра усыдгылароуп, иҳәеит. Уара комиссаррагьы сыздыруам, аҽакоуп. Сара сашьа дахьҭахаз акопаҿ убра сыҟоуп. Аҷкәынцәа сыгәра ргоит, рыгәра згоит. Уаҳа егьсоуам ҳәа сагьзыҟалом. Мираб хәыҷыкгьы даасықәымшәан иҳәеит. Сара ихааны иуасҳәеит, иҳәеит, зегь дароуп, мчыла уааргоит абра, иҳәеит. Са сымацара акоуп, саргьы ибзианы уара уаҵкыс еицәаны сзеибашьуам, аха абра уҟаз ҳәа сарҳәеит, иҳәеит, уаргьы абра усыдгылароуп, иҳәан. Нас, иамуазар ма, сыҷкәынцәа рҿы снеины бзиала аҳәара сҳәап. Схаҭыԥаҿгьы уаҩы даансыжьып сҳәан, ҽнак усҭоит, иҳәан. Шәақәшаҳаҭхеит? Сақәшаҳаҭхеит сабацоз. Нас аибашьра нҵәаанӡа аштаб аҿы сыҟан, уи нахыс. Ишанцозгьы иҟан, Гәдоуҭаҟа секретно қьаадқәа сыҭан, Мираб сдәықәиҵеит. Перемирие аныҟаз. Убысҟан Арӡынба иҿы снеит, Гәдоуҭа. Ҳаибабеит, ҳаицәажәеит даҽакгьы. Ишԥаҟоу, иҟоузеи Восточный фронт ҳәа. Восточный фронт иҟаз иара ихьӡ ҳәаны анцәа иҳәоит. Восточный фронт зыҷкәынцәа ҭахаз инарзаарыгӡа аӡәы ибааԥсу акы зҳәо аӡәгьы дыҟам, гәык-ԥсык ала ухьӡ ҳәаны амра иадкыланы ухьӡ рҳәоит ҳәа иасҳәеит. Иареи сареи аибашьра ҟалаанӡагь ҳаибадыруан, ибзиан. Бзиагь сибон. 11 мш сеиҳабуп уара уаҵкыс ҳәа, 11 мш ҳабжьан иареи сареи. Данстудентыз ҳаибадыруан, даҽа факультетк аҿы дыҟан, аха аамҭак ала аҵара ачаихыхра, Мықә ачаихыхра астудентцәа ҳаныргоз ҳаицын. Убрагьы Мықә ачаихыхра дыҟан. Мықә аибашьцәа рҿы аицәажәара ҳаман. Зҵаарак, ажәлар иӡбахә раҳар рҭахын. Сара сҳәеит, абри шәчеиҭаҿы ачаи хихуан студентын ҳәа расҳәеит. Иџьаршьеит, не может быть, рҳәан. Может, не может быть, а на самом деле ус акәын иҟаз ҳәа расҳәан. Иџьаршьеит егьи. Аибашьра ианеилга шәабаҟаз, иабашәныри абри аибашьра шеилгаз? Гәдоуҭантәи аштаб аҿы сааит. Очамчыра. Очамчыраҟа шәнеихьан? Очамчыраҟа ҳнеихьан. Аҷкәынцәа Егры афлаг хадыргылеит анырҳәа. Ақалақь ҳалалахьан. Ақалақь ҳалалахьан. Зегьы ахысра иаҿын, иаразнак ирылаҵәеит Егры ишнеиз. Ишԥашәыдышәкылеи абри аиԥылара? Аиԥылара, аишьцәа анахьгьы арахьгьы аибашьцәа реиԥылара. Уи цәажәарыла ҳәашьа амаӡам, шықәсык еибамбацыз аиҩызцәа, жәытәнатә аахыс еибадыруаз, ҿыц еибабазшәа абас еиԥылеит. Аибашьра ашьҭахь шәара шәхы ззышәки? Шәхынҳәыма аҵарадыррахь, мамзаргьы даҽа мҩак ахь шәаго? Аибашьра ашьҭахь аизара ыҟан ашкол-интернат аҿы. Ашкол-интернат аҿы ажәытә аус зуаз, егьиуаз зегьы ыҟан. Сара сҭагылазаашьа ус иҟалеит. Ашкол-интернат ԥыхьа ишыҟаз еиԥш, ухагыл ҳәа сыдырҵеит. Исыдырҵеит, аха сара ишсылымшоз збон шьҭа, избанзар, сашьа иҵегь сзықәгәыӷуаз, аҩны сани саби избоз дҭахеит аибашьраҿ. Егьи сашьа Аҟәаҟа диасхьан иҭаацәа иара. Сани саби быргцәан ушьҭа ачымазара ари урҭ рхала исзааныжьуамызт. Аинтернат аҿы адиректор аҟаҵара аамҭа унеины уааины иалшаӡомызт. Уа аибашьра ашьҭахь дара аџьабаақәа ацын. Уи шысылымшоз збеит. Шәысцәымгәаан, аха исзыҟаҵом, сҳәеит. Насгьы убысҟан интернат аҿы, абра исҳәар исҭахуп, аҳәынҭқарра план ыҟамызт, убра аинтернат ааҳартып, ахәыҷқәа ҳадаҳкылап. Программа рымамызт. Излаҟашәҵои, шәгәы ишԥаҭоу, аинтернат аус шԥашәыруеи ҳәа анрасҳәа, еизаз аспонсорцәа, выпускникцәа ыҟоуп, урҭ ҳкарыжьуам иаҳа. Аӡәы спонсоруп, выпускник, уи иқәгәыӷны ажәлар рхәыҷқәа мышк-хынтә рҿаҵатәуп, ишьҭаҵатәуп, ишалымҵуаз ҟалашьа амам ҳәа расҳәеит. Ус егьыҟалеит иара аԥхьаӡа. Ани иахьа аӡәы малк икуп, дрыцхраауеит, аха уаҵәы деиԥшымхар ҟалоит. Убри азын, амала нас интернат уи ашьҭахь, иубилеи интернат аныҟаз схалеит. Дара условиақәа аҳәынҭқарра ацхрааит. Абыржәы убра иҟоу условиа дара ижәбахьазар акәхап. Дара уи игәы иахәартә иҟоуп. Шәа шәхы-шәҿсахьаҟны ишԥажәбоз аибашьра ашьҭахьтәи Аԥсны аԥсҭазаара, иқәынхо ауаа рыԥсҭазаашьа? Ишԥажәбоз абри аибашьра анцоз амшқәа рзы? Примерк аазгар сҭахуп, сиасны саауан, хәылбыҽхак амшгьы бааԥсын. Гәымсҭа ацҳаҿ ақәа бааԥсы ақәа аура иаҿын. Тачкак рҳәазо аӡәы ибӷа архәаны, плашьк ихарԥаны, ацҳа, Ешыра ацҳа агәҭа. Амашьына сымацара сҭатәоуп. Амшгьы бааԥсуп цәгьала, ноиабр азоуп. Иааидырххылан иааныскылеит ацҳа агәҭа. Амашьына сааҭыҵын, ихы дҩахеит. Ну, хаҵак, не верю, иҳәеит. Чему не веришь, сҳәан. В наше проклятое время, что один человек пожалел другого человека, не верю я. Уамашәа избеит, я говорю, давай лучше погружайся, сҳәан, амашьына мандарина ҿыхны иааигон. Аҟәа инхоз хаҵан. Иӡӷаб Москваҟа аҵара ахь дцон, ашьжьымҭан мандарина абра участок сыман, иҳәеит, исзымдырӡакәа, алашьцарагьы цеит, ақәагьы сыхьӡеит, аха, иҳәеит, уара излаанукылеи, излаанукылеи? Ицәеи шәареи иахьа аигәныҩра шәымоума? Иҳамоуп. Акыр шықәса аҵара шықәсқәа рҟны арҵаҩыс аус шәуит. Ари Аныҳәамшқәа раан аиааирамш ҳанаԥыло, есымша ҳаиқәшәоит уаан. Дара роуп реиҳараҩык, шәҵаҩцәа роуп. Роуп. Ажәакала, уи аибашьра зхымсыз дыҟам, ԥсыуак, ԥсыуа ҭаацәарак изламкьакьаз ари агәаҟра аӡәгьы дыҟам. Иара аҭаацәара рхаҭа аҩнаҭаҟынтәи аӡәгьы дақәымшәазаргьы аура, ауаҭынха дахьыҟамыз. Шәаныхәыҷыз даҽа ԥсҭазаарак шәхы иадышәкылон, амҩагьы ылышәхит, аҵара, адырра, ааӡара, аҿар иеизҳауа рааӡара шәнапы алакын, аибашьра ҟалаанӡа ааӡара, афырхаҵара. Иара убри ашьҭахь, аибашьра ашьҭахь, шәыхнымҳәӡеит аҵарадыррахь. Уи нас сана, нас уи ишәҳәаз саҳаит аинтернат аҟынгьы, аха иара убри иара џьара маӡак амоуп ҳәа сыҟоуп, шәара шәахьхынымҳәыз, избанзар аибашьра анцоз аҷкәынцәа ишәыцеибашьқәоз, ишәывагылаз, ишәааӡаз шәҵаҩцәа аԥхьаҟа зыԥсҭазаара иҿио ҳәа шәызхәаԥшуаз ахәыҷқәа ракәын, Аԥсны аԥхьаҟа изго ҳәа шәызхәаԥшуаз ахәыҷқәа ракәын. Хәмаррашәа иҟалон, аха абра ӡӷабк, цәгьа дтәуп, лашьа дҭахеит ара. Лара илҳәон. Сгруппаҿы иҟаз аҷкәын ус лафшәа иҳәон, лҳәеит. Гашик ҳуашьҭел иакәын, аибашьра ианалага астрой ҳаиқәиргылан, двоечникцәа ҳаалихын, еибашьра ҳаиман дцеит ҳәа. Ус дыхәмаршәа иҳәеит, двоечник ҳәа акәызма, аха. Уи нас аԥсуа хәыҷык иара аԥхашьарагьы имами, аҵара бзианы иҵозаргьы ус иара ихы нас арҵаҩцәа раԥхьа уи акәхап изиҳәоз. Ус реиҳәеит. Изеиҳәоз ахыччеит, аҽакит. Акыр шықәса ҳхынҳәуазар, аҵарадырра, аибашьра, настәи аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа. Ишәыԥсахрызу убри шәара иахьа шәнапы иакызар убри аамҭа? Даҽакала шәцарызу? Ԥсҭазаараҿы сызхьӡаз ыҟоуп, сызхьымӡаз ыҟоуп. Уажә иахьысҳәо хәыҷык иԥхашьаразар ҟалап, аха схәыҷқәа ыҟоуп, аӡӷаб дыҟоуп, аҷкәын дыҟоуп. Убырҭ рыԥсҭазаара рхы шымҩаԥырго, даара сгәы ҟанаҵоит, избанзар бааԥсык ҟарҵон. Сыӡӷаб хҩык ахәыҷқәа лымоуп, аӡӷабцәа, аӡә дубар аӡә духашҭып. Ахәыҷы хазынақәа срылаҽхәартә аҟынӡа иҟоу убыс рҵарагьы рҵоит, рҟазшьагьы бзиоуп, еилфаҷа иҟоуп. Аҷкәынгьы ҳгәы дамысит, аҭаацәара ахеит. Изызҳауа аҿар ирзеиӷьышәшьарц ишәҭахуи абри арҵаҩык иаҳасаб ала, аԥышәа змоу арҵаҩы иаҳасаб ала? Аԥхьаҟа Аԥсны иаҵагылараны иҟоу, Аԥсны иеизҳараны иҟоу аҿар ирзеиӷьышәшьарц ишәҭахуи? Мушьни Хварцкиа иеиԥш иҟоу ауаа Аԥсны иҟалар 100-ҩык Мушьни Хварцкиа иеиԥш иҟазар Аԥсны шәҭыкак ашьха иҟалон. Рхи-рыԥси уаха-саха ҳәа акәымкәа. Арсҭаа зны интервиук ҟаиҵон. Ҩ-харԥк умазар акы ухазын, акы аҳәынҭқарразын ҳәа. Образно шәабас иҳәеит, аха абри аҳәынҭқаррагьы ҳазхәыцуа, ҳхы мацара ҳазхәыцуа акәымкәа, абыржәы особенно аҿар, аҿар ҳазхәаԥшуа, ҳазызхәыцуа, убарҭ ҳаҵкыс еиӷьхароуп. Иубилеитә мшы шәыдныҳәало, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп, иџьабаа жәбеит.